Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa, shimlum wunli lu ai hpe shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni December shata 9 ya laban hpang langai ya shani re, Jinghpaw shata ginla ta praw 9 ya shani mung rai nga ai. Dai ni a lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte asak gunggu wunli wungkau lu lamang re a hpang, yu ngwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Paul Adu Jaw hku nna Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw Catholic nawku hpung kaw na Hkawnsat Maria a mara n kap ai, na um na sin poi nhtoi hpe galaw nga ga ai. Wai kaw nna, Maria hpe mara n kap ai jan, lak la ai, chyeju hte hpring ai, chyoi pra ai Wenyi a atsam hte na um na sin rai nna, Ma Yesu hpe shangai chyinghka ya sai, aten du hkra, mahkawn hkum chye rai ai hpe, Wa Sara Byin Pius jahku kawn, 1000 masat tsa 54 ning, December shata 8 ya shani hta ndau shana ya sai rai nga ai. Nu Maria gaw chyeju mahkra hte hpring tsup ai, Karai a kanu rai majaw, anhte Catholic hpung masha ni gaw shi hpe shakawn shagrau daw jau ai lam re. Ru Maria hpe Karai Kasang langai mi hpe zawn, nawku daw jau ai n re. Nu Maria gaw mara n galaw ai, san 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 pra ai majaw, lamu kasa ni hte hkrum shaga lu ai atsam ni nga ai hpe mu lu ga ai. Ga shaka dingsa hta Adam hte Ewa zawn, Satan a mahkam lup taw nga majaw, Karai Kasang hpe hkrit ma ai hte shi madu hpe ga byi n gwi shaga ma sai rai nga ai. Anhte ni mung kyu hpyi na lakawn ai, Karai Kasang hte ga shaka na aten nu jaw ai, mara galaw na, Satan a lata hta lup taw ai rai yang, tinang na hkum Karai Kasang hte san kau mat na, chyeju sumga ni, ni garam mat na, dan sha re. Dai majaw, Nu Maria a kasi ni li hpe hkan lawm hkan sa let, shagu sa nga ga law. Yawng hpe Karai Kasang shamai ya u ga. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Nawlan Zaw Ja Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, nawku hpung hta, jau ni bu hpun ai sanggang hte, jau ni mara raw ai shaloi, du kaw kali ai, Stowa lam hte e, misa galaw maw yang, jau ni ginshang hta kyit ai sumri a lachyum hpe tsun dan mayu nngai. Nawku hpung a shawng nnan daw ten hta e, misa hkungga nawng jau ai lam a matu, laksan bu hpun palawng bu hpun ai lam hpe masat nna bu hpun ai lam gaw n nga lai wa ai. Rai tim, shawng ningnan na Hkristan hpung masha ni gaw, chyoi pra san seng ai Paska mungsung lam zawn re ai lamang ni hpe galaw ai ten ni hta, shang lawm ai masha ni a bu hpun mawn sumri ai lam gaw, shada shai hkat nga ai hpe mu mada lu na matu, bu hpun palawng ni hpe bu hpun ging ai, nga nna, chye na hkawn hkrang da lai wa ma ai re. Grau nna, Yuda ni a htung lai masa ningmu hta jau myihtoi aya lu ai ni gaw, laksan lawng reng hkring ngu na, tsangkap palawng galu ni hpe bu hpun ging nga ai hpe chye na hkap la lai wa ma ai re. Pru mat wa ai laika, daw kaba 28 hta anhte hti yu yang, mu mada lu nga ai. Karai Kasang gaw jau myihtoi aya lu ai ni, wuhpun ging ai lawngren sangkan ni hte seng nna, gara hku galaw ra na, gara hku jai lang na ngu ai lam ni hpe myihtoi kaba rai nga ai Mawshe hku nna Yuda masha ni hpe laksan matsun madun ai lam ni tsun dan ai hte jaw ya da ai lam hpe mu lu nga ai. Bai jau ni a matu sangkan palawng galu kyet sawk ngu na a madung yaw shada ai lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang ni hpe lachyum shaleng ai lam hpe mu mada lu na matu hte, Karai Kasang hpe shagrau hkungga ging ai lam, bai hpung shingkang hpe shadan shaleng na matu rai nga ai. Sangkan hpe bu hpun ai lam gaw, masha ni e dang di ai lam mahkrun ni hte Karai Kasang a ntsa e tawn da ai hkungga lara ai lam hte shakawn shagrau ai lam hpe shadawng dan na matu mung rai nga ai. Dai majaw, sangkan palawng galu ni hpe nawku daw jau ai lamang ni a matu bu hpun jai lang wa ai rai nga ai. Jau ni kawn bu hpun ai sangkan ni gaw, tsaban masum hta e ahpraw re ai palawng galu ngu na hpe nnan bu hpun jai lang wa ai rai nga ai. Misa hkungga nawng jau ai ten hta jau ni gaw, ahpraw lawngren ngu na hpe bu hpun ging nga ai ngu nna, nawku hpung a hpaji ninghkring langai rai nga ai Origen gaw tang madun lai wa ai mung rai nga ai. Katolik nawku hpung hta jau ni hpun ai sangkan palawng galu gaw hpan lahkawng nga ai, ahpraw hte ajang rai nga ai. Dai sangkan lahkawng hpe jau a hkrang palawng ngu nna mung tsun yang n shut nga ai. Dai majaw, dai sangkan hpe jau ni gaw nawku daw jau ai ten ni hte sakramentu ni hpe jaw na, shabyin na ahkying ten ni hta bu hpun ai sangkan rai nga ai. Sumri hpe lang ai lam gaw, sumri gaw kyet sawk ngu na sangkan bu hpun ngut ai hpang, ginshang hta gyit ai sumri rai nga ai. Lachyum gaw, Madu Yesu nni nkri hkrum ai ten, ahkaw ahkang lu ai mungdan a ningbaw ningla hpung woi masha ni gaw, Madu Yesu hpe gyit hkang lai wa ai sumri hpe myit dum shangun ai kumla rai nga ai. Bai nna e, Madu Yesu hpe shingri hte kayat ai, dai zawn hkri tawn da ai sumri hpe mung myit dum shangun nga ai. Bai dai shingri hpe ginshang hta gyit dat ai lam gaw, jau langai a san seng ai sari shadang hte tinang hkum sadi sahka kangka ai hte nga sa na ngu ai lam hte e, hkum shan rap marit ai lam ni hpe koi kam mara ai ngu ai lam ni hpe sadi shadum ya ai masat kumla rai nga ai. Bai sato ngu na gaw, jau ni a du hta gali ai sumri pa galu rai nga ai. Ndai hpe jau ni gaw, mara raw ai ten ni hte misa hkungga nawng jau ai ten ni, sakramenta ni hpe galaw ai, shabyin ai, ndai zawn shara ni hta gali lang ra ai mung rai nga ai. Sato a lachyum gaw, Madu Yesu nni nkri hkrum ai ten ahkaw ahkang lu ai masha ni gyit lang ai sumri hpe myit shadum ya ai. Bai, ndai sato gaw, jau langai a sari shadang hte ahkaw ahkang lu ai wa ngu ai lam hpe tsun ai mung rai nga ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu wunli wungau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkam kaja lam machye machyang madat hkaja la na aten lamang hta gaw, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai, bu hkrawp si a hkam ja lam akyu hte seng na, sawk sakawn hkaja da lu ai made hpe, garan kachyan ya mayu ai. Nbu si hpan hta na rai nga ai bu hkrawp si gaw, anhte a Jinghpaw mung hta grai law pru ai rai nna, sha dat yang asau nga ai namchyim rawng ai hpe gaw, sha yu ai masha shagu chye chyalu rai nga ai. Sau ai, sau law rawng ai re majaw, bu hkrawp si sha yang, sau law jat wa na, hpum jat wa na, sai lam kaji gyip ai ana ni byin wa na hpe, tsang ai masha ni mung nga nga ai. Rai tim, bu hkrawp si hta rawng ai sau dat gaw, masha a hkam ja lam hpe jam jau jaw ai sau dat n re sha, masha hpe akyu jaw ai sau dat re lam, dat garan sawk sakawn lam galaw da lu sai rai nga ai. Bai nna, bu hkrawp si gaw, kawp ja tum hpan hta lawm nga ai majaw, hkam kaja lam a matu sha na, kaja ai lusha rai nga ai. Kawp ja tum hpan ni law malawng gaw, sau law rawng ai rai tim, hkumhkrang hpe akyu jaw ai sau hpan ni rai nga ai. Dai sau dat ni hta e, masha hpe akyu grai jaw lu ai, omega 3 hte omega 6 htam bung ai hku, law law rawng ai. Omega 3 sau dat gaw, bawnu matsing yan kaja na matu, n nga n mai ra ahkyak ai dat rai nga ai. Anhte a bawnu gaw, sau dat, tsa shadang 60 jan hte hkrang shachyaw da ai rai nga ai. Bawnu sau ni atsawm sha bungli galaw lu na matu, omega 3 sau dat ra nga ai. Omega 3 sau dat yawm ai rai yang, bawnu bungli galaw lu na atsam mung yawm nna, myit maju jung lu ai atsam yawm mat ai. Myit daw loi ai, Alzheimer ngu ai bawnu matsing nyan ning ra mat ai, mahkya hkya ana byin law na masa nga wa ai. Omega 6 sau dat hpan gaw, Omega 3 zawn sha, bawnu hpe akyu jaw ai shara hta kau chyen mi hku nna lawm nga ai. Omega 6 a akyu jaw lu ai kaga lam ni gaw, maju lasa machyi ai, nra hkri hkraw ni bum machyi ai hpe shayawm shanyem kau ya lu ai. Saibyip n-gun hpe mung shayawm kau ya lu nna, salum ana byin wa masa yawm mat lu ai akyu ni jaw ai zawn, nra ni ja hkak ngang kang na n-gun hpe grau kaja shangun lu nga ai. Bu hkrawp si hta e sau sha n rai, protein ngu ai shan dat, carbohydrate dat, mawm dat, hka dat, folic dat, antioxidant, vitamin A, B, C, E, K dat, calcium dat, hpri dat, magnesium, potassium hte zinc dat ni mung hkum hkra rawng ai. Dai zawn re ai dat hpan ni hkum hkra rawng ai re majaw, bu hkrawp si hpe shani shagu sha ya gaw, pu kaba kyensa, jitbawng kyensa zawn re ai kyensa ana ni n byin hkra makawp maga ya lu nga ai zawn, hpyi, sai, shan, madi lili tsawm ai akyu hpe mung lu la mai nga ai. Bu hkrawp si sha nna lu mai ai hkamja lam akyu ni hpe bai matut tsun ga nga yang, cholesterol shayawm kau ya lu ai. Bu hkrawp si hta antioxidant, polyphenol hte vitamin E ni rawng ai majaw, masha hpe akyu n jaw ai cholesterol ni hpe shayawm kau ya nna, akyu jaw ai cholesterol shadang hpe sharawt ya lu ai. Salum hkam kaja ai. Bu hkrawp si hta alpha linolenic acid ngu shamying ai, hpun hta na lu mai ai omega 3 fatty acid hpan rawng ai majaw, sai lam lasa ni hkam kaja nna, salum de sai kayin sa ai lam kaja ai majaw, salum hkam kaja ai akyu hpe jaw ya lu ai. Dai re majaw, bu hkrawp si sha ya ai gaw, salum ana majaw, si hkrum ra masa hta na, tsa shadang 10 du hkra yawm mat lu ai lam tsun da nga ai. Bum machyi ana hpe shayawm ya lu ai. Bu hkrawp si gaw antioxidant grai law rawng ai majaw, bum machyi ana hpe mung hkyam sa shangun lu ai. Dai sha n-ga, jitdwi saidwi ana hte salum ana n byin hkra mung makawp maga ya lu ai. Lusha rin shamyit kaja ai. Bu hkrawp si hta e lusha rin shamyit ai hta akyu jaw ai bacteria ni hpe n-gun shabyin ya lu ai lusha dat ni rawng ai majaw, masha hkumhkrang hpe mung, lusha rin ai lam hta mung, akyu jaw ai bacteria ni hpe du hkra hkam kaja shangun nna, lusha rin ai magam hpe kaja dik n-gun jahpring ya lu ai. Kensa byin lu masa hpe shayawm kau ya lu ai. Bu hkrawp si gaw, sinda shan kensa ana, jitbawng kensa ana hte pu kaba kensa ana ni byin wa lu masa hpe shayawm kau ya lu na atsam nga ai. Bai nna, bu hkrawp si sha ai gaw, hawmung a majaw byin ai kensa ana ni n byin hkra mung makawp maga ya lu ai. Mu mada chye lu na atsam sharawt ya lu ai. Hpa majaw rai na kun nga yang, bu hkrawp si hta rawng ai micronutrients, phytosterol, linolenic acid hte polyphenolics ni rawng ai majaw, mu mada chye lu na atsam hpe grau sharawt ya lu ai rai nga ai. Dai re majaw, bu hkrawp si dingrun sha ya ai gaw, shamu shamawt lu ai atsam, matsing sumhting lu ai atsam hte mu chye lu ai atsam ni hpe sharawt ya lu ai re lam, sawk sagawn da lu ai hpe tsun da nga ai. Kawp ja tum hpan ni gaw, sau law ai lusha re nga tim, hkum numnak n rawt jat ai majaw, kawp ja tum ni hpe sha ya na kaja ai lam, anhte chye lu ga ai. Dai hta na bu hkrawp si gaw, grau tang du ai hku akyu jaw ai lam tsun da nga ai. Hpa majaw rai na kun nga yang, bu hkrawp si hta omega 3 fatty acid hte antioxidant grai law rawng ai majaw, hkam kaja lam hpe akyu jaw ai magnesium hte magri dat ni rawng ai majaw, hpum shayawm mayu ai masha ni a matu grai akyu jaw ai lusha rai nga ai. Bai nna, mawm dat law rawng ai mung, hkum numnak yawm na matu karum ya lu ai rai nga ai. Bu hkrawp si hta rawng ai mawm dat ni gaw, pu kata na akyu jaw ai bacteria ni hpe shalaw jat nna, kansa man shangun ai hte, hkum numnak n rawt jat hkra hkang da ya lu ai. Bu hkrawp si gaw, mawm dat a majaw sha, kan hkru lawan ai hte bai kawsi lawan ai lam mung n byin ai lam rai nga ai. Hkumhkrang galu kaba jat lawan na karum ya lu ai. Bu hkrawp si hta lusha n-gun dat grai law rawng ai majaw, lani mi a matu ra kadawn ai lusha n-gun dat hpe atsawm sha jaw ya lu ai. Bai nna, protein dat, vitamin B, vitamin E, magnesium, calcium, potassium ni rawng ai majaw, bawnu a magam bungli hpe atsawm sha galaw shangun lu ai zawn, hkumhkrang bawng ring galu kaba jat lam a matu mung, ahkyak ai hta lawm nga ai. Bai nna, bum machyi ai hpe mung shayawm ya lu ai. Myi sha tsun ai sinda shan kyensa, jitbawng kyensa hte pu kaba kyensa zawn re ai, hkrit tsang ra ai kyensa ana ni kaw na mung makawp maga ya lu ai re majaw, bu hkrawp si hpe sha ya nga ga. Grau nna ndai aten gaw bu hkrawp si hpe shawoi na hta grau lu sha mai ai aten mung rai nga ai. Dai re majaw, bu hkrawp si hpe hkam kaja lam a matu mung, myit shalawm nna, lani mi hta sha grai law sha ai hku n re sha, shani shagu, shadawn sharam rai sha chye ga ai rai yang, hkumhkrang hkam kaja lam hpe teng sha hkam la lu na ga ai ngu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi ninghkring Paula Kamhpang shangwi shapyaw da ai Christmas poi de nawt ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Tsawbung Jau Ginwang San Kalumban Sha Ninghtawng Manjang mare na Rosa Dashi Roi gaw, dai ning 2024 shaning hta Karai Kasang a chyeju hte ndang sumhkra hkam la lu sai hte, ngai hpe karum shingtau ya lai wa sai Ashawng Dashi Hkawn Nan, dum nta masha ni mung grau nna ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hte sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga matu, kyu hpyi karum dat ai mahkawn kumhpa, Mawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zai Pru Yang kaw nga nna, ya Sumsan kaw dut taw nga ai Francisca Jangma Bawk Jang gaw, ari magam gun ni rai nga ai Mawk Jau Mama hte sha sha num ni yawng hpe ngai laika dat ai laika hpe myit galu ai hte hti shalai ya ai magam gun ni yawng hpe mung grai chyeju dum let, hti shawn dat ai mahkawn hte ba shamai hkap madat lu mu ga matu, kyu hpyi n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing Jau Aseng Lana Sha Ninghtawng Mansheng mare hta nga lai wa na ya, Yuwa mung, Shweli Jau Aseng Namgin Li Sha Ninghtawng Ku-ung mare hta shanu nga ai Jan Jacinta Singhtung Hkawn Yi gaw, shawng nnan Karai Wa hpe chyeju dum ai, dum nta buga hta shanu nga ai Tsawra dik ai chyinghkai nu Lucia Lahpai Nang Ji hte mungkan ting na kanu kawa lit magam la nga ai ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngai shayi sha du nga ai shara kaw nna, ja wa kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Mawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zai Pru Yang kaw nga nna ya, Sumsan kaw dut taw nga ai Francisca Jangma Bawk Jang gaw, n nga masai wa Joseph Jangma Nan La hte nu Maria Aure Kai yan a wenyi ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta htani htana ban sa nga lu ga matu, myit dum kyu hpyi ya nga ai mahkawn kumhpa, shawng de Sinpra Bum Jau Aseng Si Rung Wang kaw shanu nga nna ya ten Miwa mung, Henan kaw dut taw ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, myit dum nga ai Myitkyina Pangmati kaw shanu nga ai Tangbau Hkawng Se, Nhkum Hpungram, Lahtaw Mawshe, Marip Dila ni yawng hpe marit myit dum let, manang ni yawng tinang a kun dinghku hpe atsawm sha woi awn zunlum chye ai dinghku kawa ni byin tai nga mu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Christmas poi hte nawt ngu ai Christmas yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-50477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Chying Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsing makawp maga ya nga u ga law.